Hands up! No way! Good. Hey! Hey! Set wrong. 1, 2. Takbo. Yeah. Red. Finish! Ah! One more. Isa pa. Nice one. Turn. Hey! All you. Hey! Stop. Nice. One more. Hey. Saan tayo pupunta ngayon? Doon ulit. Friends? Saan? Trivia. Saan? Trivia. Trivia? Try? Tre. Ah, trivia. Sino kasama na doon? Trivia verse. Neo, di ba talkative ka? Ba't di ka nagsasalita? Tumahimik kayo. Oo nga. Spell trivia. Coach camera shy. Wow! Sabihin nyo yung pangalan nyo, position, tapos saan kayo maglalaro na. Kasi diba lahat kayo, Agila kayo eh. Pero saan kayo magva-varsity? Sige, anong grade nyo? Current grade and magiging grade ano na kayo? Graduate. Ng Grade 10. graduate na ng Eh, grade sabi mo 10. yung ano? Huwag kang magulo, ako Grade- nagawa ng content eh. Oh, sige. Grade 10, saan ka mag-aaral, Renz? Danasal. Ikaw? Grade 10. Saan? Saan na mag-aaral grade? Mapua. Mapua. Malayan Colleges, Laguna. Mag-grade 11 na doon. Ikaw naman? Grade 11. Ay, grade 10 pala. Mag-grade 11 na. Incoming grade 10. Huh? Dala sa Lipa. Incoming grade 10 ka lang ba? Yeah, that's why I'm so taller than these guys. Yan yung MCL. Yan na yung magiging school ni Neo. Yun. Magkakaroon na ng isang Neo dyan. Ayan. Excuse me, kuya. Football po. Cancel ba? Yung football? Cancel ba? Oh, yun lang. Cancelled? Cancel na po ba? Wait lang nga. Cancel ba? Cancel? Ayaw nga. Push cancel. Yeah. Hindi may video. Cancel. Cancel daw po. See. Nice one. Yan pala, may upuan na pala. Kuha lang pa ng bibs. Yan, last one na pala ito eh. 6B6. Sakto ba? Baka sobra ako. Sige. Sige, game. Oo, buti na tuloy eh. Buti nga meron eh. Puti. May balik. Yeah. Whoop. Hey! Set wrong. Diretso mo. May balikot ka. Nice one. Huli ako. One more. So. Woo! So. Hey, come on. Bublap. Ay, wala ka. Sorry, coach. Uli! Go! Goal! Behind you! Hey!
Ay, sayang. Good team. Yeah. Good first. Nilaro ko pa eh. Nilaro ko pa kasi. Tara niya, short tayo. Oh, bila pa ako. Let's go, push it. Nasa meron? Ay, sayang. Uy! Uy! Sige. Gi. One more. One more. Isa pa. Nice. So guys, come to my vlog. Uy. Siga lang niyo. Goal. Nice. Niya. Sige. Oh, nice. Sige. Oh, sige. Uy. Corner. Isa pa. Uy. Ay. Hey. Good. One more. Other side. Ah. Woo! Kaninang goal yun? Sa'yo yan? Coach, on goal. Kinlame ah. Akin. Hey. Wala talaga. Ayusin na nga natin. Gumawa kan. Woo! Back. Mancaming. Turn. Hey. All you. Hey. Header. Alam mo yung header na kasi may cam nga pala ako. Natamaan yung cam. Likod. Nice one. Ingat. Nice one. Hey, play back. Isa. Sige. Oy, goal. Yes. Man. Uy. Ref! Foul, ref! Huli ka. Yeah. Uy, easy lang ha. Uy, easy lang kayo ha. Easy lang kayo ha. Sorry.
Ano ba kaya mag-chill? Ha? Nag-chill lang ako. Wala ka mag-press pa. Paposession mo kami. Pinapag-possession ko nga kayo ha. Bagay. Rawan to tayo. Basta dito. Last play. Yeah, last play. Last play, tayo. Tapos? Shuffle. Okay, sige, sige. O tara, sama-sama tayo, ano? Sama-sama tayo. Mag-bibs ka, Renz. Yeah, yeah. Money. None. Yes. Hey, hey. Ay, ganda, grabe. Whoop! Yeah. Sige, dala. Sige, dala. Nice one. Ren, siya ba ka? Gitna, yung gitna. Manan. Balik mo ulit, balik mo ulit. Balik mo ulit. Gitna. Sige, dala. 1v1. Hey, one more. Lang, yung gitna. Balik mo doon, balik mo doon. Saba dito. Ilang. Play it in, bring it in. Yung gitna. Good. Uy, easy ka lang. Saba. One me. You got me. Yeah, go. Good. Nia. Nice ka. One more. Huwag mo naman patawain kaya ano. Nice one. Middle, you got middle. Man. Yung back. 1-2. Pakbo. Tara, 1-2. Sorry. Play. Hey, yeah. Renz. Nice, ako. Gami. Overlap. Gami. You got me. One more. Tabo. Coach, yeah. Tabo. Hey! Play. Isa lang aangat. Ayaw mo umalis kay Mark, ha? Ah. Yeah. Red. Finish. Ah! No way. Coach, what? Nice one. Nice. Yeah. Good. Sige lang, good try. Uy. Tayo mo lang. Okay. Yan lang. Pakita. Ganyan, coach. On the other side, ha? Switch. Hey! Easy lang ha. Ah. Uy. Nice pass! Dala. So. Ganda pa.
Kala nila mag-dribble 1-2 na naman tayo eh. Yeah, nice one. Isa pa. Lap ka sa akin ha. Enzo. Ooh. Isa pa, balik. Nice one. Support mo, Renz. Nice. Oh. Renz. Niya. Hey, I'm here. Shoot. Nice game, man. Nice one. Isa pa, bigay mo. Hey. Nice. One more. Sana sarahan. Nice pass. Hiningi niya eh. Tayo mo lang. Naman ganyan. Yan, sasayawan ka dalaw eh. Go na. Sige lang. What's left? Oy, play! Friends. Ah, huli. Dala. Friends. Cover. Sige, cover. Himo niyo. Ay, play ba yan? Hala. Sheesh. Ni overlap. Yung papasahan. Niya. Sorry, di ko akalain mo na nutmeg ka eh. Ayan, hingi mo, tsaka sabay. Yeah, bigay na. Oh, sapa. Yeah, 1-2. Nice one. Go, dala. Cut in. Yeah, nice one. Ito na. Hindi, bigay mo na. Sige, okay lang. Yeah, patakbay mo ako. Baba, dire, sige na kita. Good ball. Hey! Good. Good. Friends. Ini. Tingin niya. Friends, isa pa. Ah! Touch. Oof. Oy! Yan back. Uy, nice one. Sige, go. Naman. Corner. Manong ka. Sige, diretso. Woo! Uy! What a touch! Uy! Kaliwa ah. Let's go. Ano ba yan? Kaya mo yan!
Yeah, yeah. Hey! Woo! Sige, sige. Sige, sige. Nice game bro. Nice game. Nice game. Nice game. Nice game. Thank you, nice game. Kalaro din. Oo nga pa eh. Ikaw pala yun. Inisip namin sino yung galing LB na yun. Apat pa po eh. May dala pa po eh. Kaya parang nakahinaya kung ano. Oo nga eh, tayong gas eh. Opo. Saka tol. Buti di pa kami umuwi agad pa. Parang pagka cancel. Sabi ng guard cancel. Ay, sorry.